Meu povo, vamos fazer um teste. Já que falando 1, 2, 3, 4, vocês estão tendo ainda um pouco de dificuldade, vamos ver se pelo som vocês conseguem melhor. Vai ser, aqui vai ser tum, ti, ti, pá, tum. Tum, ti, ti, pá. Tum, ti, ti, pá. Por que tum, ti, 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 pá? Aqui, ó. Tum, ti, ti, pá. Tum, ti, ti, pá, tum, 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 pá, tum, tum, pá, tum, tum. Vamos testar assim pra ver se dá certo com vocês? Tum, ti, ti, pá, tum, ti, ti, tum, tum, ti, ti, pá, tum, ti, ti, tum, tum. Que essa é a levada do corinho. Tum, ti, ti, pá, tum. Tum, ti, ti, pá, tum. E o som da levada da sequência vai ser esse. Tum, ti, ti, pá, tum, ti, ti, tum, tum, ti, ti, pá, tum, ti, ti, tum, tum. Tum, ti, pá, tum, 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 pá, tum, pá, tum, tum, tum. Tum, ti, ti, pá, tum, ti, ti,